سلام نقول على المسافة أبدأ فيديو زيها زعبا bind زبال function ناكمار حرام بار ناب visual record مخاد bind.js زبال فايل صراحة مزخيتنا new bind.js so bind انتا يزقبر تاعلنا permanently حدش function سريحو يمثل كاملت بسحلف فيديو أبني call and apply ترينا dan full name dot call اللي بسويناه أقدمنا ونقول عليه dan full name apply اللي نيرنا call اللي نيرنا نحرر apply كيرنا لذي every time ناي dan full name function كنت سواعه لنا انتهي مخانو اتناتا زيسك الحبرة لنا عملت لذي dan full name dot apply ويدما dot call اللي نبلنا dan دبل object كنبلنا تريكونا تسرحنا أقدمنا ونكم كيرنير أبزي كي هاب كوات سوي آيا undefined لا تنيرا كم بحدش dan full name dot call اللي تسوي أيها مرات عشان هنقبر أبزناي bind we'll copy the objects actually ناي dan ناي nate قلت you copy نقبره كمزي the same سيرز هنا مراتيو so let's just copy that set name just dan and nate only so dan and nate okay then a bind نسوده سلازي nate بعدني full name على dan يبلون شعوز مثلا ترى const مبال dan full name السريحة and I say nate dot get full name so every time I say dan full name dot call نتيله كل جزء context كبالني مالتي ترى bind جيرك حنسابي context زبا so let's do that أكون هون نقبر okay with call you have to do it every time correct من الحين call نتيله dan كبالني so this time it will work it will print dan Daniel تخلى print قبل ليو نعلب زي again ترى حطوا عدله dan full name I can't just call it comes together undefined كبلني so كلاك زي call كبلني مالتيو so every time I want to call it I have to say call with dan and bind حاجة بزيد حق زنا bind تكاكد حنساب مسرح كايو نقول لك زي bind تقرر لك مالتي so تبلتشا أو إيزلا so we have this function and we're going to bind it now dan's full name bind so here instead of just assigning the function we're going to say hey this function I want it to be bound with dan so every time I call dan full name haji I don't need to pass anything come function and it will work normal كم function تسوي له ونتو صراحة خلله bind قبريو إلى له نابز قريو مالتي so let's run this كل تجزء print قبر له واحد جمالتي okay there's a problem dan full name is not defined dan full name is here it's defined let's run select قريو سلزنا بركو عنتوي okay so here is سريحو مالتي bind لنا حسب دقاقيمنا نسوعو نخل سلازي هذا نقر ترى دقاقيمنا كنسوعو نخواني لنا حسيبنا that function حسب bind نقبرو and then every time that function كنسوعو خدنا في context هتقفلني call نقبرو مالتي ترى حسب ترى نقبرو هنا call جن call كنت كام خيلنا سلازي bind permanent يقبر الكلام مالتي بزي كازي bind نتاعي حق زنا carrying اللي نسوعو له so تايو carrying we'll have a function called multiply and it takes parameters x and y and the function is it returns x times y it could be a function بزوح lines of code زلوا حال complex زوان logic زلوا function كتكون تخليه تحرقوا depending on the parameter different functionality كجبر دل خوان just different functions كلهم دل خوان نابنت أبزي حجي multiply x by y
ترى دخلنا خلطة أو تركيبها أربعة مثلا. Let's say I wanna have square دقبر هذا نقرسي بخلطة زربحه مالتي. So we will call that multiply by 2. So I have a const times by 2. I'll call it times by 2. إذا انتهيت لنا إذا multiply نبلا bind. This context gets new, so I'll say null for that. I don't care because it's just there's no this used. I wish this comes to the this أقدر يكون ناج. This أبزيد كم اللي لهون so it's okay. شو عبس هاي قبل خل؟ كلتا هي بعد تقدمتني x كلتا هي قبل لكم Technically, I'm creating a function called times by 2, which takes just one parameter, y, and it returns 2 times y. So it's not exactly with that, but something like that. So times by 2 حتجي function كم زعان سرح عليها العملات بbind كده هذا parameter بعليه كل تغييره تخليكن هذا نبلغ. So if now I do times by 2, and if you see, it's going to take a parameter. Let's say I put 5, and let's log this into the screen. Let's log this, log times by 2. It should print 10. هذا لازم أسوي. ስለዚህ هذا حدش function سريع مالتي bind بموبايل سريع. كمان أقولكوا if I want times by 3 times by whatever anything variation هذا function اللي كن استفلا له input كparameter زلوا غيره تأخذ هذا له أبكن دي كال function بسرح ونتقول functionality خاص دقمو توم parameters أنا زدلهم زلوا default قبرهم زلوا بمجدي carrying غيره هم زغيره bind بمتكم I can provide parameters كم زغيرها حدش function كسرح يخل مالتي. It sounds like كنري أندلي انتهيو. Let's say لازم index map نقبره. So let's say here bind. Then up here let's create a button and let's say print name. It's a button. ID نهابا. It's called print name. So as I click مسكونت أو زي مالتي when you click print name we want to print some name here. So we'll go to bind JS and we'll say here let's say const print button document query selector by ID print name. We can add event listener here or just leave it there and then say print button add event listener click and here we provide a function. So print button click مسكونت I want to show let's say Nate shim, so I'll say Nate dot get full name. I'm not going to invoke it, that's different. The invoke بريو حجي دولو ترى just shim هي بيجن click مسكونة مالتي. So click مسكونة زي function زي تسوي كي run جبريو لا مالتي. ترى حجي كيريوجن حجي straight away run كجبريو. So there's a difference between these two. So if you go here, look, it's trying to run it. زي ما قالت قدام زنبر كلهم comment وجبرمه ساب abzalo. So let's see. It's printing this because call says go result here. Call مقبار قد يفكر ترى just defined طبيعي أتراجن. It's not going to run it. Look, there's nothing here. Okay. So is this going to work? Let's try it. Let's click the button and not nail click this. The value of this is the button element. First name undefined, last name undefined. So let's see how come. Nate.getFullName. So here we lose it is this bahal context lose نقابرينا. حنساب فهمت هابنايا
بعلى أرانت قبل زلا دحرة أرانت قبل زلا سلازي we have to bind it كنتصور خذنا hey Nate dot get full name I want you to bind نزي miss Nate so it will use Nate مالت so we go here and I press print name now the value of this is Nate's object Nate هايلها print قبل مالت سلازي فلاي up eventlessness إدما up timers أبزياتهم بمجد bind كيرنا net function حنسب مسحادة object bind نقبرنا خيل bound نس قبرنا يو كل جزء تي event هاقاتم كله إذهابنا يو context يزمت سمارت لذي bind this context bind هنقبر parameters ون bind هنقبر أب eventlessness كا نا أتينا to this بحال object bind هنقبرون حقزنا عملت bind زمركت أبسك أحلنا كتصالي بحال نرخبينا كسب شعو بروح مالتي